se phano, nokthai mai phano, nono tilangwi roi doi baba yoi. Kami se phano, nokthai mai phano, nono tilangwi roi doi. Hakhe no bono hin bisa sai ma tongkha ta babu Goria hino. Bo dini simi rok, haikhe buphuru ni simi rok nwng mo ma phaikha sagadi. Ang de. Sal bwswk kakha? Pamani de. 2-3, 2 sapta kaha. 2 sapta kakha. Puila phuru le nwng o je pana swkang bahai khe nukmani, bahai khe sajak? Pawani phuru ba ha rok pekhogwi, hinkhe ha rok pekhogwi phaio, hinkhe kisa khe nukjak phaigra laha. Hinkhe hakheno ang bo khai tongkha ta, chati satrai sok tongkha ta. O pasana swkang, hai khe ba oroni peplana swkang, nwng le imang ora sajak, mukthang ora sajak aborok? Imango sajago. Tamo rok hinwi samani sajak? Oro chati satrai sok tongdi hinwi sajak mani ta, oro nokhla kwcharo chati satrai sok tongdi hinwi sajago ta. Imango Baba Goria je nono samani, bo phujai phaio na. Nwng le man je thwi bachawi phai digi, nwng koita bacha? Bo saisi swkang bachao, ang sai swkang. Bo de nuk? Bo ba nukya ko, nwng bo nugo? Basani phuru ba, bo ba nukya ko, bo ba alka alka khe phunukjago ta. Oh, bo nukya, tabuk khe bo nukha? Tabuk hwnkhe bo bo kaham khe nukha ta. Swkang swkang phuru hwnkhe bo hwnkhe chibuk rok khe phunukjak tongo ta. Chibuk rok khe si? Chibuk nuk hinwi sao? To tok bo? Tok dan nai, butharnai nai chibuk no nugwi? Tok ya. Hwnkhe beng roho? Hai kirijagwi nok sing ha song thwi pai ta. Sido no twma chibuk rok wngkha ang bo swng naijak liya ba. Chikon ne kotor? Sido chikon rok de wngkha, kotor rok de wngkha. Bo nuk phuru wngkha khe chibuk khe nugo hai ta na? Mane kotor chikon kun saimaya bo? Ang bo swng naijak ya ba siliya ka. Beng thang, beng thang o chibuk. Sido biyang digi rok thangkha ang bo siliya ko, oro de hai paikha. Boro jaga rok thangkha. Hwnkhe bo chibuk nukmani pore nok sing haphikha kirijagwi. Aphuru khe nwng bachaya kho. Hwnkhe nwng bachai naikha. Bo hor dipor rogo se bo bachai nai. Mwtai je dino phaio, o dino phai digi sabo swkang bachagra? Kwnwi baksa bachao phai. Sabo swkang puila nok singni phataro wngkha? Ang swkang wngkha. Nwng swkang. Khe nwng nugwi rwkha? Tana. Chini Baba Goria holong mwtai no nwng nugwi rwkha. O je phaimani dino, norok bachamani dino, phai digi. Nwng nugra kha. Nini bwkha o bomo hai ma tong, bahai feelings phaikha, kirima rok de phai, na wanamani, omo hai rok kunu phai? Phaiya. Phaiya. Je nwng imang nukmani abono kubui wngkha hwnwi wansugwi nini bwsani bo sakha, omo kubui no wngkha, ang imang nukmani hwnwi sakha. Mamani samani pore, nukmani pore, bomo hai kamini borok rok no gani gani ari rok no bomo hai nini kok phaikha na? Ang ba chini kami borok rok no ba saliya ka, khok si tong ha. Khok khokoi tongo. Puila nuk phuru le bwswk jotoi kotor khe nukmani obono? Bwsa khe nugra ko swkang ba. Chikon khe nugo na? Bwsa tete khe nugo. Hwnkhe tabuk torte torte. Ta hwnkhe no torte torte tor laha. Hwnkhe luku borok rok bo sibai laha, hwnkhe phai nai phai bai laha. Hwnkhe borok bo bisa chawi tong bai jakha ta. Miya hwnkhe omo swk de tor na tei bwtwi chikon? Miya phuru? Miya phuru tei kisa chikon. Tei chikon na? Tini phungo tei kisa lokha na? Hwnkhe tei kisa tor lokha ta. Tini din tei torwi torwi phai tongo na? Acha, o mokol hwnkhe kol ni na? Mokol kainwi, abo khe sindur kwpal ni na? Bukhuk hwnkhe to bukhuk no tongnai, abo hwnkhe thik ase. Hwnkhe bumung rok, bumung to, mwtaini bumung to swngkha. Tamo bumung khamo? Baba Goria. Baba Goria na? Aswk hinwi sao na mwtaini bumung? Hambai bukhukno.